Helo, siwr i chi? Dwi wedi dod i'r tymbl ucha i gwrdd â Basil Smith, sy'n 103 mlwydd oed, ac newydd gael cydnabyddiaeth arbennig iawn. Diolch i'w gymydog a'i ffrind Lyndon Davies, a fi hun yn gwasanaethu yn y fyddin yn Afghanistan. Mae yna ddathlu mawr wedi bod yma yn y tymbl, a diolch i chi am y croeso, Basil, gartre. Dach chi'n edrych yn smart i hwn, efo'r medala, mae'n rhaid i. All right, diolch yn fawr. Mae hon yn dipyn o stori, Lyndon. Yn dad oedd wedi siarad gyda ti, dy fe? Oedd o diddordeb gyda fi yn yr ail ryfel byd hanes oherwydd pobl yn y teulu oedd wedi gwasanaethu. A pan oedd ofynodd yn dad i Basil os allai fe weld i fedalau fe, wedodd Basil oedd ddim medals i gael gyda fi, o'n i'n meddwl, diw hwnna ddim yn iawn. Mae rhaid bod medals gyda fe, so nes i ysgrifennu i'r swyddfa medalau, a wnaeth nhw gadarnhau bod records Basil gyda nhw, a bod e haeddiannol iawn a medalau yn dod iddo fe. So wnaethon nhw helpu mas yn gyflym iawn i sicrhau bod Basil yn cael ei fedals o'r diwedd, fe. O'r diwedd. A pa fedalau ydyn nhw? Mae Defence Medal yw'r un gwyrdd fyna, a wedyn yr un goch fan hyn yw 1939-45 War Medal yr ail ryfel byd. Pam na fyddech chi wedi holi amdanyn nhw flynyddoedd yn ôl? Ond dim interest gyda fi gweud y gwedd yn bod i nhw. Na. O ti bod yn falch iddo gytre, siwr o fod, yn ngofio am y peth, siwr o fod. Ie, mae hwnna'n wir o'r nia. Dwedwch wrtho i ta, y diwrnod yng Nghapel Bethania fan hyn, sut deimlad oedd cael y medala yna o'r diwedd? O'n i'n bles i gael nhw yn y diwedd, gwybod, he. O'n i'n cael surprise fawr, gweld y Lord Lieutenant o Sir Gar fyna, wedi dod y medals i fi. Sarah Edwards, ie? Ie, Mr Sarah Edwards, ie. A wedyn dath criw o veterans o Llanelli, ar Rydaman, Nef, oedd e'n 102, a fychan arall, oedd e'n 100 nawr mis nesaf. A gawsoch chi lythyr gan y brenin? Ie, llythyr o brenin wedi cael ei ffram o fyna. Beth oedd eich teitl chi, de? Sergeant yn yr RAF, mas yn Iraq. O'n i'n neud siŵr bod y plen cael ei ffito lan, equipment a pethau, a hedfan yn ocem, a bod y pilot yn saff yn y plen a pethau fel yna, chwmwyd, A beth ydy'r arferion sydd gennych chi ar Sul y Cofio? Be fyddwch chi'n neud? O fi'n watcho'r service, y senator, fe bethau fyna, a sylwto fyna. Ydy o'n bwysig yn bod ni'n cofio? O, di'n pwysig iawn, fi'n credu, ie. I bod y bobl ifanc yn cofio beth sydd wedi digwydd, gwybod, dros y blynyddoedd yn ôl. O, hwnna'n pwysig iawn. O, mae'n bwysig iawn. Ie. Yn wedig, os ydych chi feddwl amdano'r raberth o bobl wedi wneud, bod ni'n gallu byw yn bywyd ffordd ni'n byw yn awr. Ie, o'n i'n lwcus. Chithan 103? Ie. Be di'r secrets, te? O'n i'n wario tedd lan i 102. 102 years old, o'n i'n wario tair gwaith yr wythnos yn Abertawe. Felly tennis di'r gyfrinach? O, ie, tennis yw number 1. Ie. Merched yw number 2.